sparnaður. Það þarf að sinna þessari hugmynd. Rauðterta á leið í magann. Hefjið meltingu. Sparnaður, segirðu. Sætastúlkan á símanum stendur beint fyrir fram. Hvað heitir hún? Augljós áhugi. Hætt á ofhitnun. Hvað með sparnaður? Hannes! Hún heitir Hannes. Ég vantar nafn núna. Silja! Hún heiti Silja. Segðu hæ, Silja. Mannsheilin færum að taka ótal ákvarðanir á mjög stuttum tíma. En virðist svo ekki sinna þeim allra einföldustu og jafnvel skynsamlegustu. Eiddu í sparnað, Landsbankinn.